видео бӀаьрге дийна, иза цу видеош дӀа къамел ла а дийгӀа, нагахь санна оьждо. Цул тӀаьхьа иштта вон къамел шо деш дагӀаш дале, тӀаккха цу хьадисан ал догӀуш ду шо ден. Шайн безам бар леладе шайн нагахь санна, шун эх ца хетий. Иманца волуш Дала мукъалахь ден. Дуккха хӀума бӀаьрге дайна волу Джамбулат, да иштта ден, Анзор, да иштта ден, кхабо вежарий цига встреча хила барш. Цара ден къамел деш, да цу Джамбулатас ден, ши ден къамел юха вен, эла ден. Именно и къамел дича ден, харц хӀу дар, юха вен ден, иза къамел дӀадаккха кийча волуш ву ден. Иза тӀаккха ден, кхабарш цига чу массара яхаш хилча ден, ма леладе питана, ма ала харцахь дош ден. Дика дар ала, вайна кхин барт ларбе ден. Цу къамела придираться деш шун, цу къамеле къи ден, шу нагахь санна харцо гуш яле, тӀаккха ден, шу ден, шу цхьа лазар хӀу ду шун дагачу ден. Тоде шайн дагачу, шайн дагаш тоде ден. Аллахас ден, юкъаметтиг тое шайн ден. Шайн ден иман, шайн акъидат, Далла хӀу йоху хьажий ден. Цхьа кӀезиг ден, хьан мех дола. Алхьам дац шуна. Но нагахь санна аз юха тӀаккха я, нагахь шуна эх ца хетий, шайн безам болуш бес къамел дӀаде, язде ден, шайна ду-кх ош иза эхь ден. ТӀаккха цхьа хӀума дан иза видео, иза опубликовать де видео, массанена ден, масал эца меттиг яха цига гича ден. Тахана Джамбулатас ден, хоза масал дӀагайтад ден. Ший де къамел нагахь санна ден, цунах питана хуьлуш дале ден, Деллахь проблема яц, юха вала ден, нах къинтӀера баха ден, и къамел дӀадаккха проблема яц. Ай, явно ден, бакъало ден, цхьаккха огӀур ден, бакъ доцуш, цхьаккха огӀур ден, бух боцуш ден, ямарт, питани къамел деш бу наха, тем более ден, эхь хета дезаш дара, яр вайнах, нохчий, гӀалгӀай ден, къинтӀера ца бохуш, кхидӀа и къамелаш дӀа а деш, ахайший, историк ву яхарий, книжкаш яздеш ву яхарий, фунех да ву яхарий, бе дац ден. А деш до къамел бахьана долуш наха юкъе ден, питана дан наха юкъе ден, зулам дан ден. Вай ден, хьажа масал халийта хьайна, Джамбулатас дечо хьажа ден. Иштта хила деза вайна, да, любой хӀума ден. ДӀадаккха иза ден. Тоба де, нах къинтӀера баха ден. Малу хьо ван ден, нохчий къам сийсаз даккха хьо малу ден. Валлахи, сага ма вац. Нохчий къам ден сийсаз даккха гӀерташ вар ден. Сага ма вац. О дерриг умматана, о дерриг умматана дукха безаш ден. Царна дуӀа деш ден. Царна дика дар дехаш. Бусалба нах болуш ден. Хьо ден, уггар юкъе, уггар юхе хьо ден, нохчий къамаца ден, связанный волу ден, хьо гӀалгӀа ден, хьо вац царах вашаш ден, хьо малу ден, царах ца ваша ден. ТӀа иштта ден, гӀалгӀай вежариш ден, гӀалгӀай къам оскорблять ден, гӀерташ вагар, анонимный вале, публичный вале, бе дац ден. Цхьа орам болуш ден, цхьа ден, хьаял меттиг йолуш ден, наха ден, хьа хӀу ала волу ден. Вай ден, пхи и президент, нохчий президент ден, Джохар Дудаев ден, Аслан Масхадов, Яндарбиев ден, Абдулхалим ден, иштта ден, тӀаьхьа дӀакхелхина ден, Омаров ден, иза президент вара официально ден. Цара массара ден, юкъаметтиг леллеш ден, хоза дош олуш ден, хоза ден, вошалла леладе ханаб ден, а хьо ден, малу цара лелле политика, раьза ца хилла ден, цара ден, дуьхьал вала ден, цара ден, царехь ца ваша ден. А тахана, алхьамдулиллах, иза оха яхка видео, иза оха яхка видео, тахана иштта шун, цунах масал эца шу, шу дохке масал эца, цхьа кӀезиг эхь хета шайна дац, дуг гаьна даьнна дера уже, всё. Эхь хетий, Деллахь ден. У видео кӀал мукъа ден, ма язде далара зер ден, харц къамел ден. У видео кӀал ден, маслахьати къамел ма да ден. Иза Далла аят, Аллахо доьссина до иза аят ас хьохдеа ден. Иза дага ден, цхьа кӀеззиг ден, юхавала мегаш ма вара со ден. Эхь, цхьа кӀеззиг эхь хетийти ас сайна, цхьа кӀеззиг пайхамара хьадис та ижа ден. Саллаллаху алейхи ва саллям, цун сий дий ас цхьа кӀеззиг ден. Иштта хила веза ден, бусалба саг. ЛадугӀун Дела реза хила ден. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.